Tepat di jantung kota Ambon, ada perpustakaan wilayah Provinsi Maluku. Artinya, masyarakat di kota Ambon punya lebih banyak pilihan kalau soal tempat membaca dan akses terhadap buku. Lalu, bagaimana dengan mereka, anak-anak pelosok pesisir Maluku? Penyebaran dan pemerataan perpustakaan masih jadi pekerjaan rumah di Maluku. Tercatat, hanya ada sekitar 380 perpustakaan yang memadai dari total 1.025 yang sebagian besarnya juga berada di kota Ambon. Ini adalah Samlan, alumni sekaligus mentor dari komunitas Taman Baca Keta. Taman Baca Keta merupakan sebuah komunitas membaca dan belajar bagi anak-anak usia sekolah di Desa Keta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beta pung nama Samlan Rumain. Beta berasal dari negeri Keta. Saat ini beta punya kesibukan sebagai mahasiswa aktif di Universitas Abdul Muthalib Sangadji. Kesibukannya selain mahasiswa aktif di kampus, beta juga aktif di Duta Bahasa Provinsi Maluku dan juga beta sebagai Dewan Mahasantri Ma'had Al-Jamiah UIN Abdul Muthalib Sangadji. Di negeri Keta itu ada salah satu komunitas namanya Taman Baca Keta. Itu berawal dari keresahan anak muda dan beliau itu namanya Ali Akbar Rumeon, pendiri Taman Baca Keta di tahun 2016, tanggal 16 Januari. Kalau beta sendiri juga salah satu mentor di Taman Baca Keta. Beta bergabung dari tahun 2016, masih SD kelas 6. Saat itu beta masuk karena beta lihat beta pung teman-teman banyak yang antusias par datang belajar, dan itu beta ikut tertarik. Setelah itu katong dibina, dibimbing, dan setelah beranjak kuliah, katong diberikan amanah sebagai mentor. Kalau saat ini karena jauh dari kampung, beta pung tugas selain di kampung, kalau di sini di Ambon sendiri di tempat kuliah, itu biasanya beta mengekspor buku, mentransfer buku. Melalui Taman Baca Keta, Samlan dan kawan-kawannya tidak hanya kasih akses baca, tetapi lebih penting dari itu, mereka sejatinya sedang menyelamatkan generasi muda. Dulu sebelum Taman Baca hadir, memang katong anak-anak Keta, ya seperti yang beta bilang, katong seng lancar baca dan seng lancar tulis. Bahkan ada yang SMP kelas 1 itu baca tulisnya juga belum lancar. Awal-awal itu masyarakat di Keta itu dong kaya acuh tak acuh, dong kaya seng pusing, kaya dong seng menghiraukan keberadaan Taman Baca Keta. Dong ya begitu-begitu saja, dong seng apa, mara-mara dong pung ana par datang belajar, seng suru-suru. Tapi pada saat Taman Baca Keta su beberapa tahun dan mengalami progres pertumbuhan pendidikan yang luar biasa, itu di mana katong sudah bisa lancar membaca, katong bisa lancar menulis. Di sela-sela itu juga di Taman Baca Keta katong buat kegiatan-kegiatan yang memang katong hadirkan masyarakat, dong hadirkan masyarakat samua, dong pung bapa mama datang lia dong pung ana-ana selama berproses di Taman Baca Keta, apa saja yang dong dapat, ya itu yang dong tampilkan. Maka dari situ, dong pung orang tua lihat bahwa memang dong pung anak-anak belajar di taman baca itu bukan sekedar belajar, tapi memang dong, apa namanya, punya, ya, dong aktif dan dong pung skill meningkat. Samlan dan teman-teman Taman Baca Keta sadar bahwa tekad dan pengorbanan saja tidak cukup untuk memastikan keberlanjutan komunitas mereka. Perlu konsistensi, dedikasi, pengorbanan, dan tentu dukungan dari pihak lain. Kalau buku yang diakses, yang dibawa ke sana itu banyak sih. Banyak dari relawan-relawan yang sumbang, yang kasi. Dan itu seng cuma dua tiga relawan, banyak sekali relawan yang kasi. Sebenarnya kalau bukan beberapa sih, memang banyak instansi yang katong kerja sama. Di antaranya itu, kemarin katong ada kegiatan bacarita pendidikan, itu dihadiri oleh staf Kedubes Amerika. Beliau salah satu staf Kedubes Amerika. Dan juga ada kegiatan bersama Humanity First Indonesia. Itu dong datang buat kegiatan sekaligus pembinaan buat mentor di Taman Baca Keta. Kita menghendaki anak-anak muda Maluku yang tidak hanya cerdas, tetapi juga sadar untuk mencerdaskan orang lain, mencerdaskan generasi, persis seperti apa yang dilakukan Samlan dan kolega-koleganya bersama di Taman Baca Keta. Keberadaan Taman Baca Keta itu sangatlah penting atau keberadaan lingkungan literasi, lebih tepatnya, lebih umumnya di Maluku, itu sangat penting karena kita lihat saat ini bahwa Maluku tidak hanya tentang Ambon, Maluku tidak hanya tentang Bula saja, tapi Maluku itu banyak desa yang memang yang saat ini masih tergolong 3T. Jadi akses-akses tentang internet, tentang pendidikan itu sangat minim. Itu juga pun katong alami di Keta, maka dari situ katong buat komunitas Taman Baca Keta. Dan itu menjadi momentum yang luar biasa para anak-anak datang mengeksplorasi dong punya minat, dong punya bakat. Jadi itu, dan beta pikir itu komunitas yang sangat penting yang bukan hanya dimiliki oleh Taman Baca Keta atau di Keta saja, tapi kalau bisa ya harus dimiliki semua desa di Maluku karena itu sangat berdampak sekali untuk kemajuan literasi di Maluku. Seperti kata Samlan, kita perlu lebih banyak Taman Baca Keta, Taman Baca Keta yang lain, sehingga ke depannya bakal lahir Samlan-Samlan yang lain. Sebab hanya dengan begitu masa depan Maluku bisa benar-benar cerah. Ini pesan dari Taman Baca Keta untuk kita.